The oil companies are going to go in. They're going to spend money. We're going to take back the oil that, frankly, we should have taken back a long time ago. A lot of money is coming out of the ground. We're going to get reimbursed for all of that. We're going to get reimbursed for everything that we spend. So it's going to be a very important. It's going to be a very important. This is. Yeah, I mean the Trump. I think mamumva bwino kwenda kuti nkhani ikulu ndina kuti akwena kutenga mafuta amene akwena kutengawo komanso mafuta amene amenena kutenga kale so akushara baba azibwezeretsa like azilipira okha akwena kuti azibangere invest so at least wankhulako umuna mtima mwachilungamo kuti nkhani yaikulu inali kuti afuna atenge ndithu mafutawo so nkhani yonse yokhudzana ndi zama drugs zija inali nkhani yongonamizira chabe chifukwa Venezuela simapanga ma drugs kumene kumatchuka ndi kupangidwa ngati kumene ku kampani kopanga ma drugs ndi yachina Mexico, Colombia, so nayenso kumene ndithu opsezanso ndithu pamene nali pa ndege opseza kwana kuti kumene konso afunika atokosekoso nkhani yake yomweyo yama drugs yomweyo. So that means iniyo mukamva zoti nkhani yama drugs ndi kuti muzoti actually pali zimene afuna akapange kumene koko. So nkhani ndimene komanso china chimene si munauzidwe kamboti sana ulutse nchonena kuti kumene kuchako kwafa kwanthu chiwerengo chake akupanga estimate akungopenekera kuti chithuma kwana even 40 makamaka top security achitetezo a Nicolas Maduro amene ndithu aphedwa ndithu aphedwa pena makantengapo ndithu kumene koko ndithu aphedwa ndithu and kumanso ma civilians iso enaso ma civilians mlenga ndi mmene apangira mucha nakonso ndithu sana lengeze zonsezo. So kuteka mwina ngasi panoba it's under control panoba ndoti Venezuela ikulamulo ndi America yanakale kuti it's fine kuti vice president amene ali ngati president koma still dzikolo lili pansi pa America amene azipanga amene azilamulira like in America umene. So kuteka ndoti news zimenezi which means kuti dziko atenga kale nde saulanga ndi mwachilungamo bwe akulu kupali ABCD ai. So kwambe pena mutenge Nicolas Maduro that means dziko kale under control by Americans. So sanga nene kuti chachitika ntsana koma ndithu anthu kumene kundithu amwalirako anthu ndithu kumene kundithu afako. So mafanda kuuza ndi chinthu chene chake mu 1989 izizi sikuti ndizoyamba zinazochitika hapa. Mu 1989 ku dziko la Panama Americanso inawiraso kukatengaso munthu kumeneko president mmene achitira za Maduro anapangaso minutes kukantenga nthu president kumeneko sitting president kumupanga kidnap. Zina yake president ameneyo anali Manuel Noriega anamutenga kupita naye ku America apita naye ku court kumika mu prison bas kwa uzani hulako kuna kumuthomono ri muzi panga banje. So this is not first time anapangako. From this point ndi pamene former president wa ku Venezuela zinake Hugo Chavez amene ndithu anachenjeza kuona kuti ma Americans system ina magwisa ntchito ndimene ndithu akuti mwina wake afuna asokoneze aphe aononge system ina magwisa ntchito ndimene ya drugs at the end of the day panopa sikasonkhana ma drugs like panopa Trump sakambasa za ma drugs panopa Trump akambasa kuza ndi kuyendesa dziko kutere sana kamba kuti abasa pamene telemu ndikuti ma drugs ose tatete panga dismantle like nkhani ya ma drugs like it was never existed like I've been ayeso chito panopa ndifoka kunangokhala kumene kundithu kungobisalira chabe. So iyo nkhani yokhudzana ndi kumene koko. So now tufati tilowe kuma reactions makamaka ya ma world leaders ma reactions awo kodi akambapo chani
so zapeza kwana zoti apa pali okay tiyamba ndi Russia yapanga condemn makamaka akwako America zimene zozo ndithu sizoyenera kuchita chifukwa that's disgusting, like kudzudzula mwana kuti no and kuphatikiza wana kuti please you have to release him and his wife, kuti mwapange release mwamasula anthu amene wawa chabwino. Number 2 tipile ku China nayonso ndithu yalenjeza kuti no simukuyenera kutero, anthu apangane release. Nicolas Maduro ndi mkazi wake apangane release kuti adzipita kwawo. Iran yadzudzulaso chimodzimodzinso kuti mwapangazo ndithu ndizosayenera. So maiko angapo ngati amene wawa ndi amene adzudzula, komano pali majority ya maiko ena amene aonetsa hypocrisy kapena kuti ukambelembere ukunduku unakunako ukunduku maiko aku Europe. Maiko aku Europe akukhala ngati kuti zili akubakira system kapena akubakira zimene Trump wachita. Hayi apapa ndi kuti zili bwino kwambiri. Mupanga check achina UK Prime Minister waku UK mwana anthu ngati amene wawo apapa basi ife sitinali nako kumene koko. Okay, osewa sakudzudzula koma osewa akuima mbali ya Trump. So umene unduka mpembere ndi hypocrisy. Okay, chifana kuti zomwezi zinakhala kuti tileweze kuti Russia yapanga kidnap president waku Ukraine, ndokuti anthu awa anakhala payambirira kuyankhula. China yapanga kidnap president waku Taiwan, ndokuti maiko sewa aku Europe obwezara yankhulanso bwezara panga condemn. Komano chifukwa yapanga izi zinda America ndi actually akuti pamene kuti zili bwino. So something is wrong here. So pena wake ukakhala kumaganiza kuti akuti kudziko likuenda bwanji. So pali point yaikulu kwambiri imene mufuna kuti muinveste kwambiri yokhudzana ndi ku Venezuela. Okay, pali maorganization ena ngati UN yapanga condemn yadzudzula ntchito imeneyo chifukwa kuti actually akuti akuphwanya international law. Chifukwa ku Venezuela ku sovereignty ndi dziko limene lili loyima palokha, limene litha kumapanga zinthu palokha. So kupita kukamutenga president kumene kuti kuphwanya international law. So ma-Americans mwimo semu mene zingakhaliremo komano aphwanya international law. Lamulo limene ndithu aliphwanya for sizimayenera kutero. Chabwino tonse tonse titavomereza kuti chabwino Nicolas Maduro is dictator makuti koma pa malamulo amene ngasi tuzote dziko limene kwatisa ndi malamulo pa malamulo America simenena inalebe mphamvu. America simenena kuti ipite ikamutenge Maduro. Mtolankhani wake anafusa kufusa Trump kuti do you think kuti inu mundu authority mundu udindo pa malamulo inu kuti munyamuke mupite mukatenge president, a sitting president? Trump anati fusamese ndiyanka. Yes, sangwanisa kuliyanka chifano kuti iwo ndithu akuphwanya nthu lamulo. China jomaliza chonda kuti ku Venezuela mupange check bwino. Ku Venezuela kulibe ISIS, kulibe Boko Haram, kulibe Al-Qaeda. No. Right? Venezuela the dziko la Chikristo. It's a Christian country. Even before kutengedwa anaenda ndithu mbusa wa ku Kenya amene ndithu anala akukapa mphela pikiri umene koko. Right? Komano despite those says America komanso
not only that komano even isungakhale president atasalendaso like hours before nonsoka video hours before kusanira mutopanga chine chose mthu kambiyana despite zosezo wapanga munthu amene ali Christian dziko la Chikristu and kulibe zifamba amazinena zicha koma still America yapita kukaphulitsa ngakhale munthu pamene amana kuti yabona tent panga cooperate chabo tent timvana koma still America yapita kukaphulitsabe mine kuchako zimene zikupatseni ndithu picture ina yake yokhuza ndi America kuti amaganiza bwanji zochitika zawo nanga anzawo amaona bwanji. By the way, nkhani yomaliza kwenikweni ndi yaku Iran ija ndithu pali anthu angapo amene azimayi angapo awabisa nkhope mutha kuwaona awagwira azimayi amene wanapatsidwa ma $1,200 aliyese $1,200 kuti aliyese kuti akapita kumademo kuja azikasula fodya akavule ndi azikasula fodya ndalama zimene zindithu anapatsidwa ndi achina Mossad aku Israeli. So achina Israeli ndithu ali mkati kuyesera ndithu kupanga zina ndi zina. So apa anagende amalongosola kuti ayayi tipanga chonchi amaruzo tipanga chonchi. So zinthu zambiri zimene zikuchitika isilike achina Mossad achina Israeli achina Americans ndithu alowelera kufuna ndithu kusokoneza chipwirikiti. By the way, neola nkhani kuza ndi North Korea iramva kuti Nicolas Maduro wagwidwa inapanga condemn komanso inanena kuti kakhalidwe kamene kankhandende ndikopepera kati kakhalidwe kopusa kwambiri. So pofuna kuonetsa strength, pofuna kuonetsa power, iwo anthu anafire zimabomba kugwetsera madzi. So anazifire zimabomba like kupanga madzi apa anthu anakaoti alusa ngotenga futi kuombera mama kuombera amangombera kumbali amalize zipopolo zonse basi mtima wapwe. So actually iwo anthu anavunga zimabomba munyanja then kenako ndithu ndikumapitirizabe kupanga condemn mchitidwe umene America yachita ku Venezuela. So akuti ku Colombia ku Mexico kuchani osati kumene ndithu akonzeke fa Trump also ndithu akubwera kudzapangaso zina ndi zina kumeneko. So yeah, that's it guys, thank you so much. Ma update tizokupatsirani Malawian Cameras.